Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno aban nawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Carla at taga Isabela. Ngam sakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Grace Agtina Sales, Imelda Velasquez, Jasmine Rivera, Inang Desian Ronquillo, Ading Aida, Pago, Ogo, Rudel, Melda, kan amin nga ipag bayaw kan kakaanakak dita Barangay Ricos, Umingan, Pangasinan, from Susan Ronquillo. Makablaawan ti Agilan family kan amin akabarangayak ditoy Sawat, Tagudin, Ilocos Sur, from Nika Cortez. Shout out kada Arlene Ciano, Victorina Luis kan Aida Garcia. Kastamot ti Tamayo family from Robert Namyon. Kayat family kan parents ko di Talitang Santol, La Union. Kastamot ti Aranas family ditoy Lalo, Cagayan, from Juvelin Kayat. Anak ko adarisa ni Kimberly Chanica kan Anthony Salcedo Bukat, ijay Nara, San Manuel, Pangasinan, from Marisa Salcedo iti Kuwait. Advance happy birthday kadagiti agamak inton December 1 kan December 7 kan makablaawan ti pamilyak iti Isabela from Imelda Velasquez. Makablaawan ni Mario Lumibaw and family from Demetrio 27. Shout out kada Mer Santiago kan Ima Santos. Molina family iti Bulawen, San Fabian, Pangasinan, from Marilyn Curada. Lumboy family, relatives kan friends ko dita Hong Kong, from Brian Ephraim Lumboy ti Vancouver, Canada.
Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, Canoli Andres, Ijay Villa Carmen, Ramon Isabela, from Linda Pasion. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Carla. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nang runa kadagiti padak anaayat amang tartarabay iti YouTube channel yo. Ilingad na klaangan itinagan a Carla Manang, adan asawak kat adamoten maysa nga anak mi. Mangup opisina ti asawak manang kat siyakmet ti agtagtagibalay. Nakalpasak met iti kolehyo. Ngem kinay kayat ti asawak at aripatwak laangan ti anak mi, ngem ti agtrabaho akpay. Nagagat ti asawak kan good provider manang. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Makabanog tagmalmalom nga agtrabaho. Apay lakay, talaga mabanbanog kan nga agtrabaho? Kagangay na bakit? Siyempre, makabanog. Nga makaparagsak met, kapot may paiko amin nakasapulan yung agina. Nagadungaron ti umapapal kanyak, Orlan. Ha? Nasaliwanwan ka nung aminan ti biyag tayo. Magatang ko kano amin akayat ko agatangan. Talaga? Wan, ngam ko nakmat kadakwada, aga po amin day ta itigagat kan sakripisyong para kada kami. Ay, di dalaam mo no kasanong karigat para kan kati agmalmalam nga agtrab-trabaho. Tapno maipayan na kami lang itinasaya at panagbiag. Siyempre, Carla, para kada kayo amin na panagsakripisyo. Gapot ay patpatag kayo launa ita anak ta. Saan ka daday tatiin karikan ka, idin kalaysa ka. Ipatpatagda kamat unay-unay lakay. Ay, wen gayam, naglutok iti paboritom, tapno mapunas amin abanog mo. Agyaman ngam amam Carla, makita kayo lang ita anak ta, napunas amin ang abanog ko, bakit? Talaga? Naalang arod, ingka agpalasan tamangan tayon, tapno makainan na kamutan. Naimbag ta nakapasyar kayo, tatang. Well, nanakaw. Anda nga minmapan ko gatangan di tailay. Isungain sa mirakong tidimagas dito'y balayaw. Kumusta nga dya, Pao? Kay tultulod ko di pagadalan, tatang. Nagsubliak adagos, ta da delivery nga urayak. Ay na, nagasat ka ni Orlan, anak ka. Tanay, nagpintasan to'y balayaw. Kan kumpletaw, dali ka man yaw. Gapuday ta iti sakripisyo ni Orlan, tatang. Kan amuyo mo't nagagat at talaga di manugang nyo. Talaga, anak ka. Iso saan ka nagbidawt? Ta iti kaano nagiti nagaram ka? Ni Orlan tinapilim anak ikalaysan. Nasaya at ngamin a tao ti asawak, tatang. Kan awa na pulos ti nagbaliwan na manipod nagkasar kami. Aging ga iti maadaan kami iti anak. Well, anak kao, puno unay day tanak ko nam, tauray da kami a pamilyam, parparaburan ti asawa. Day tati numero 1 ang nangayatakkan kwa na, tatang. Nakitak ngamin no kasano ti trato na kada kayo. Sapay la ko maanak, tama ta ginayon ti kasta agalan di asawam. Kanayon ko nga ikararag day ta, tatang. Ni Daddy Inton bigat saan ka di? Uwan, anak ko. Apay aya? Agpasyar tayo kuma ijay mall, Mami. Sige.
Ibagak day ta ka ni Dadim. Sigurado akayat na. Talaga, Mami? Sigurado day ta anak ko. Amumot na patagka ka ni Dadim. Iso nga aramidan na amin, tapno happy ka. Love ko mat ni Daddy, Mami. Kan uresi ka. Love da ka mat Sandy. Iso a good girl ka kumakanayon, ha? Siyempre, Mami. Ala, umay ka nga rodan. Isagana tanti ka nun tayo. Huston to no sumangpot ni Dadim. When, Mami? Kumusta tinagmalmalamat pa nagtrabaho mo, Orlan? Okay lang, bakit? Naimbaglangan na tawan trabaho inton bigat. Awan nga agpaiso ti trabaho. Nga maada request di anak mo. Anya nga data? Hello, Daddy. Uy, at dagayam dito ti prinsesa ka. Itay ka pa nga urayan, Daddy. Ada nga min ibagakan ka. Oh, anya data anak ko? Daddy, kaya't ko kumatimapan i-J Mall. Dahil takadilang ti kayat mo? Yes, Daddy. Okay. Ken, ada pa'y bonus mo. Gatangan ta amin na kayat mo gatangan anak. Ken, mangan tayo ti paborito ma restaurant. Talaga, Daddy? Siyempre ngamin, love na ka ni Daddy. Thank you, Daddy. You're welcome, anak. Ala, husto daytan. Umay kayo manganan. Oh, nangag mo ni Mami, anak. Oh my God, mangan tayo ka nun. Nasingpet kan managparabor ti asawak manang Emmy. Nang runa no maipapanan iti anak mi. Ado ti mangidaydayaw kan kuana, gapo ta makitkita da no kasano ti kinaragget ng agtrabaho para kada kami nga agina. Kat subsubadak dayta, babaan iti panang taripatok kadakwada an nasayaat iti anak mi. Ultimo ni tatang kat idayaw na unay ti asawak. Nagtultuloy nga rod ti kasdi agalad ti asawak manang, agingga iti dimteng timay sa apasamak, ajak pulos ni namnama. Oh, nasapa ka mo't asimangpot ita, Orlan. Talaga sinapak tinagawid, Carla. Tamasapak nga agbiyahe ang mapanidyo probinsya inton bigat. Ha? Anya ti aramido medyo probinsya? Inawagan nak ti kabsat ko di opisina. Agpilit ka no nga umay dito ni Nanang. Kinapudno na, nabayag ka no na kayat ni Nanang to umay matagyan dito eh. Ngam inyaw awan lang ti kabsat ko. Taam muna kat nga to ugali ni Nanang. Ngam talagang ipilit na ka na to umay dito eh. Kasta ka di, lakay? Sa bagay, nabayag mo tin ang nagnanaid ni Nanang iti balay ti kabsat ko. Panawan mo't siguro na sublatin tamot ten. Okay ka dilaan ken ka, Carla? Ha? One mat. Abay ka tinasaan. Medyo nakla-atak-laang. Ta inton bigat mat gaya man asukunam ni Nanang. Kapilitan bakit? Takadagit isumarsaro nung aldaw, busy akton. Jakton masango. Kat awan mo ti mabalin na mangitulod ka ni Nanang ditoy. Di, sige, mapanmulatan sukunan. Dalo sakton ti pagyanan na asiled. Sapay ko tamagustuhan ni Nanang. Agyaman akken ka bakit? Anusan ta ni Nanang, tani?
Nabayag mo't asanta anak ka din na. Kat sapay la ko ma, tanasaya at ipanagnaid na ditoy. Ano di ko nam anak ka? Umayag na dito di katuga nga mababay. Wan nga rod tatang. Kalaat nga rod ang nagpasukon ka ni Orlan. Kasta ka na eh. Nay, itaman pa yung agagar nga umayag na dito. Jakman amo tatang. Jakmo't makapagkadkad. Tama nga noon dama ko na ni Orlan. Agawin mo't anak. Narigat tama nga noon dama ko na di asawam kan ka. Katsapay la ko matawan ti isang bay ariribak di katuga nga mababay. Wan nga hod tatang. Amo yumot noon niya ti ugali ti katugangak. Nalaing nga agdilaw. Kan ibaga nalata ti kayat na nga ibaga. Oray makapasakit iti sabali at tao. Ano Sam, Carla? Tayo na ni Orlando jay. Narigat mo't na ano pagkadkadam. Diyak pa nga rod na ibaga iti apo ko yo tatang. Sigurado ang magustuhan mo't ni Sandy. Tadi na pa'y nadanaan ni Lola na. Sapay kumaa, ta saan to amadlaw ni Sandy dagiti madi agalad ni Lola na. Kasla na nagtipang panunutam. Ha? Ne, awan anak ko. Adala malagip ko. Anya nga oras as sumangpot ni Daddy, Mami? Napan ni Daddy iji probinsya. Napan na sinukon ni Lola, anak. Ha? Sinukon na ni Lola? Umay dito'y ni Lola, Mami? Wan anak ko. Dito'y pailangag na ni Lola. Nabayag mo't adi mo nakita saan ka di? Uwan, Mami. Amok akailiw mo matan ni Lola, anak ko. Wan, Mami. Kuma, sumangpatdan ka ni Daddy. Di ka agdanag. Madamdamalaeng at dadanton ditoy. Sige, tainak isagana di sangputan da amakan, anak ko. Wan, Mami. Ala, dumanon kayo nanang. Nay, nagpintas matantay balayo, anak ko. Nasayat mo ta nagustuhan nyo nanang. Nasayat ada kayo, nanang. Agmano ak. Nay, sika ka din da ita, Carla. Limok magkamat. Nay, masiguro akanayon tikang kaninyo, anya. Siyempre mata nanang. Kat sigurado ang magustuhan nyo ti panaglutluto ni Carla. Ay, rumbang laang Masapol ang maramanak mag ti panaglutluto na. Di kayo agdanag nanang. Ilutuan kayo iti naiimas tapno ma-enjoy yung mati panagyan nyo ditoy. Kaya't mo asawan. Saan ka agtrab-trabahaw? Diyay latan aglutluto ti aramidam? Ay, so matlagayam ang naglok magkana. Nanang, jakon pinagtrabaho ni Carla. Tapno mataray pa ito na anaimbag ta apo ko yo. Makastagayam. Wan nanang. Ala, umay kayo nanang. Amok anabanog kayo ka ni Orlan ang nagbiyahe. Iso ang nagluto akon, tapno makapangan kayon, sakbay nga ginana kayo. Naisaganak mo tanti pagturugan nyo asilen.
Iti ababa apan narita manang Emmy, nakipagnaedan kada kami ti katugangak. Amo nilakay ko no anya ti ugali ti katugangak. Kunak no nagbalbaliwan manang, tabim makatkat nga ruden. Ngam nagbidutak, takas laki marupay ti madi agalad na. Nupay kasta, inananusak manang. Impagpagapuklaengan itinasingpet nga asawak. Ngam adda dagiti gundaway ajak maliklikan asong batan, gaputa makapainsultumet ti panagsasauna. Kas iti naminsan. Ay mabisid ako. Awan ka di pa iti makan si Kakarla. Mabitla ang nanang. Napan ko pa'y ngamin sinukon ti apu ko iti pagadalan. Iso ajak pa'y nakaluto. Sana bale, tamabit matla ang amaluto ti sidaan tayo. Ay, nagluto ka ko mga minan asak bay apimanaw ka. Amumot nga daak dito. Nagkiinad kan tumot ngamin nga gunggunay. Iso ang makamkamtod ka iti oras. Naglukmag kan tumot ngamin. Iso akastati pa naggargaraw mo. Nanang, day talaga rudin ti araramidam, tati anak ko lang tiyang trabaho. Di mo pa'y maaramid mo, tanasayaat. Nanang, saan lang adag ito iti trabaho? Makitkita yumot nga ado ti matrabaho dito balay. Saan akastoy kaurnos ti pagnanaadan nyo abalay? No saan asyak ti agidaldalimanak ditoy? Tasong-basong-batan nakpayag. Naglaing ka na babae. Kas kalasig siguro. Awan mo ti kastabiyag mo ita. No saan aga po iti anak ko. Saan nyo nga ibagaday tananang? Ta saan nakapinidot laeng iti sadino man di anak yo. Nakaadalak mo't nanang. Iso atan tanangin nyo kumamot ti panagsasauyo kanyak. Agpay sumot na giti ibagbagak. Ha! Agraraman kakit di Awan pa'y serbim nga inasawa di anak kao. No apay mo't ngamen, asikapay tinagustuhan na. Nagalas magaya man di pa nagsasao di katugangam anak kao. Tatang. Apay nga ipalubos mo kaya pagsasawan na kayo di kasta. Bayan yun. Ti importante, amo na ahusto lang dagiti ibagbagak ken kuana. Diyak ngamin kayat nga ibaga na nga awan respeto ken kuana, tatang. Ang maglablabos mo tan. Kasla lang arudan doon niya nga dadita balayaw. Pagserserbiyan pa'y, gamkastatan aramidan na kan ka, nagawan ka tabayin day jaba kang taan. Diyak ngamin kayat nga isuday tati pangrugyan ti susik mi nga agasawa, tatang. Ang masapaw, amamuan ni Orlan, tiyan aramidan kan ka dyan na, anak ko. Kapo siguro taam muna ti anak na lang ti agtrab-trabaho, kastan ti trato na kan ka. Ang mamu pa'y, no ada kasta kabibiyag di anak na, no saan asika, tinasawa na. Bayan yung tatang, siya kundi makaamoy ti amin. Maamuan tumat lang ti asawak ti aramidan ti inana. Dahito iti tandaan naam, Carla. Saan lang napadpadasin di katuga nga mapadaksin na kay ti imatang ni Orlan. Tasak, ti makalaban na. Sapay kumatasaan nga umabot iti day taapunto, tatang. Tapno saan ada kami nga agasawa ti agriri. Ayan ni nanang, apay aday pa lang umaymangan. Saan ka no pa mabisin bakit? Kain mabain ka no kon ka, tagong ungot ka kanumot kan kwa na. Kasta timpulong na kan ka, Orlan? Carla, among matanda ugali di enak.
Saan mo lata ko man at tinutupan? Nasakit nga min ti panagsasao ni nanang mo. Ingkalindagaklaan ti bagik. Amumot adyak kaya ti makiapakan kwa na. Pasensya ka no kasta ti inak. Ngam, jakmot nga min mabalin at alikudan, ta inakkat nga rod. Amok nga do ti pagkurkurangan na. Ngam na sika ti makaawat, pasensya amlat ta ko man. Nagalas nga min nakasusik ti nakaikamangan. Pasensya kan Orlan. Ngam aglablabas mat ngaminan ni nanang. Saan kumaday ito ti pangrugyan ti dita pagkinaawatan? Saan bakit? Normal lang kanyak ti kaso reaksyon ko ta inakkat nga rod. Iso adaw dawatag tinaan-anay apan nakaawat mo. Sapay la kuma, tama pasensya am jay inak. Mami, apo yan naguyong ni Lola? Saan anak? Nasingpat ni Lolam. Saan? Nangagkutimbag-baganakan kay di nagsarita kayo. Ap-apaon na kayo pa. Kasdaylaan ni Lolam. Tinasaya at kanayon akasaritam tapno maayayukan ka. Manjak, Mami. Jak kayat ni Lola. Mabutengakon kwa na. Basta di mo pakpakitaan ti madin ni Lolam anak ko. Agungot kan ka ni Dadim. Jaklatan as-as gan Mami. Amang ano pati siya kat kaungat na pay. Adakan ka day ta anak ko. Ngam no kasarita na ka, kasarita met ni Lolam. Nanang, umay kayo manganan. Ay, di dakban istorbon si Kakarla. Tamadamak nga agbuy-buy ay titibay. Amangan ko nak numabisin kayo, nanang. Nakaluto akon. Di ka ba naging sisingpot si kababae? Isuntomat lang ay so nagalas ti ugalim. Agyaman ka, tay nasawa na ka ti anak ko. Agraraman. Nanang, isumat lakas ta kakalukmag, tanagimas gayam tibiyag mo. Kakaasi di anak ko amang manggad, ngabsi ka, ada ka dito'y balayaw nga agim imas. Nanang, pangaasiyo, di kayo kaya tasungbatan. Amang anoan yan tumanti darom yun ka ni Orlan. Tapagbalinan nakpay apulungera. Talaga nga awan babain mo a babae. Saan kumamot akas natin pa nagsasauyo ita asawa? Ha? Orlan? Kasanaw, kat nagbastos ba't ngamin day ta babae? Nanang, nanggag ko ta amin. Itay pa adang-danggag ti saritaan nyo ita asawa. Kat day ta asawam ti sakit mo? May saka mo? Noon niya launay ti kinayat mo iti day ta babae. Nasayat ni asawa ni Carla, nanang. Iso arespitaran nyo kumamat. Orlan, huston, bayamon. Awan anyaman na kanyak daytoy. Saan, Carla? Masapo lang may palawag ka ni nanang dagiti mading aramid na. Anya? Nanang, no kaya ti tagbayag iti poder mi ita asawak. Masapo la baliwan nyo ti panakilangan nyo konkuana. Kaya't da kayo ang makadun na, nanang. Tamailiw kami mo't kada kayo. Kan kaya't mi nga iparik na kada kayo, anapatag kayo kada kami. Ngamay sa lang tikid dawag. Saya atin nyo kumati makilangan iti asawak. Pangaasiyo kuma.
impagarop, ana imatangan ken nanggagayam ti asawak ti panagsasao ti ina na kanyak manang Emmy. Saan ang nakapaglibak ni nanang iti daydi agundaway. Naimbaglaangan ta nakapagsarita metlaeng iti nasaya at ti asawak. Ken ti inana, iso asaanan adim makkelpay ti riri. Naawatan ti katugangak dagiti kayat a mapasamak ti asawak. Dakkel ayaman ko day di apasamak manang, gaputakas lamang rugrugi idin ti tensyon iti nagbaetan mi iti asawak. Manipud idi, nagbaliwan ti trato kanyak ti katugangak manang, ket nayasadagmatan ti rikna ti anak ko iti lola na. Aging gaita manang adapay laeng iti puder mi ni nanang. Nasayaatan ti linnangan mi iti tunggal maysa, apakaragsakan met unay ti asawak. Daytoy ti padas ko manang. Toy pagayam mo, Carla. Pagayam a Carla, pudno a makaibati iti adal ti pakasaritaam. Nang runa dagiti kasken ka, nga adda iti puderda dagiti nakaikamangan da. Nagasat ka tanasaya at tilin ng inyong agasawa, uray adda dagiti kastoy adimteng apan nubok iti biagyo. Kat dayawon kamet, gapo iti respetom iti nakaikamangam, uray adda dagiti naaramid na asaan a maiparbeng. Sapay ko ma, taagtultuloy tinasaya at alin ng inyo iti tunggal maysa. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi.